Gareth ydw I, a dwi gael fy representio gan Gareth yr Orang-Utang Talent Agency. Da ni hefyd yn torri gwael. Dwi'n orang-utang o Gaernarfon yn wreiddiol. Erbyn hyn, dwi byw yn Gaernarfon. O ran profiad cyflwyno, dwi wedi bod ar amryw o rhaglenni S4C, gan gynnwys penod 104 o Hans, penod 75 o lle, ac o'n i yn y crowd pan oedd Chris Foodgasm yn cwcio buwch tu allan i Black Boy. Ond, oeddech chdi methu gweld fi. Heddiw dwi am fod yn darllen am rhan cyflwynu dechrau canu, dechrau canmol. So, dyma ni mynd. Oce, dychmygwch bod fi tu allan i capel, oce? Helo a chroeso. Mae gan pob un pentref yng Nghymru un o'r tai wyllt na lle mae yna architect o Lloegr efo gwallt hir gwyn yn byw. Ond oeddech chi'n gwybod, mae'r tai wyllt yma oedd pobl Cymraeg y pentref yn mynd i ganu ers talwm. Canu a chanmol. Dawel nos. Waw, gwat, ydych chi'n neis heddiw? Sanctaidd uwch nos. Waw, ti di colli pwysau? Cwsg a gerdd. Mae gen i na jwmpwch yna neis yndi? Wain a chos. Licio sgidia chdi, classic sgidia capel. Eton effro ma Joseph a Maiwch. Gyd ti llais neis, fatha deryn bran neu rhywbeth. Baban a'n wylion, hwsg yn y gwaioch. Ti edrych yn dda am rhywun sydd wedi codi fi ar eich moch asil, Chief. Cwsg mewn gwynfyd a hen. Gen ti CD yn dod allan? Ti eisiau plygio fo? Cwsg mewn gwynfyd a hen. So, dyna fi, Gareth yn canu ac yn canmol. Gadewch fi wybod os dwi wedi cael y job. Dwi'n chydd weekdays ar ôl 6, heblaw nos Fawrth, lle dwi'n mynd i snooker club i chwarae snooker efo Jason o rownd a rownd. So, dwi'n brysur bob weekend. Email, dwi wedi gael email. Sorry, fi rhaid dwi'n ddechrau job. Diolch, ta-ra!